Is mise DK Mac a' Phì, tha mi ag obair aig Comhairle Baile Ghlaschu, ann an Glaschu, meadhan Ghlaschu. Dystonia, 's e tinneas gu math neònach a th' ann, chan eil mòran fios aig dotairean dè th' ann. Tha iad ag ràdh gu bheil rudeigin a' dol ceàrr eadar m' eanchainn agus na fèithean, agus tha sin a' ciallachadh dhòmhsa co-dhiù gu bheil m' amharc a' dol gu aon taobh. 'S e rud cho neònach a th' ann, chan eil mòran eòlas aig duine sam bith air, ach dhòmhsa, tha e nam bheatha a h-uile latha, agus an eòlas a th' agam mu dheidhinn, sin a' ciallachadh an uair sin gu bheil mise ann an àite far an eòlas agam trom bheatha, dìreach a chur ann am beatha do dhaoine eile nach eil eòlach air 's a tha a' fulang ann an dòigh, agus ma nì sin feum dhaibh, dhòmhsa, tha e a' dèanamh feum cuideachd. Is mise Maureen NicLeòid agus 's ann à Nis air Eilean Leòdhais a tha mi. Tha mi ag obair nam stiùiriche agus nam riochdaire telebhisean. Chaidh Sgial Media a stèidheachadh ann an 2018 agus 's e mi fhìn agus Annie Cheape a tha ga ruith. B' e am prìomh rud a bha mi a' feuchainn ri dhèanamh leis a' phrògram a bha seo, 's e sealltainn beatha DK agus sgeulachd aigesan innse na bhriathran fhèin. Bha mi airson sealltainn cò ris a tha beatha DK coltach bho latha gu latha agus am buaidh a tha dystonia a' toirt air. Nuair a tha thu an sàs ann am prògram far a bheil cuideigin a' bruidhinn mu dheidhinn rudan cho pearsanta, tha e uaireannan duilich oir chan eil thu cinnteach dè dh'fhaodas tu faighneachd, agus bha mise aig toiseach gnothaich a' faighneachd gu DK, "Ò, faodaidh mi bruidhinn mu dheidhinn seo, faodaidh mi seo fhaighneachd dhut, agus a bheil thu airson seo a thogail?" Agus dh'ionnsaich mi gu math luath gun robh DK deònach bruidhinn mu dheidhinn rud sam bith, airson bha e airson an sgeulachd aige innse agus toirt beachd seachad do dhaoine cò ris a tha e coltach a bhith beò le dystonia. Chanas gur e rud gu math pearsanta a bh' ann. Dìreach an dòigh a bh' aca, Maureen agus Annie. Nuair a bha thu a' bruidhinn riutha, bha iad mar charaidean, tha mi a' creidsinn, 's e caraidean a th' annta dhòmhsa a-nis, cinnteach. Ag obair còmhla rithese, rinn seo feum dhòmhsa, dìreach pearsanta, dìreach cothrom fhaighinn an stòiridh innse do dhaoine, tha iad cho laghach an dithis aca sa h-uile dòigh. Yeah, bha dìreach a h-uile sìon cho snog agus mòran taing, dìreach. Bha mi fhìn agus Annie aig Sgial Media cho toilichte nuair a chuala sinn gun robh sinn air geàrr-liosta Sàr-dhuais nam Meadhanan aig Duaisean Gàidhlig an Daily Record. 'S e urram a th' ann dha-rìribh dhuinne. Ach 's e am prìomh rud gu bheil sinn cho toilichte do DK. Chan e rud furasta idir a th' ann a bhith a' bruidhinn gu pearsanta agus cho fosgailte mu dheidhinn an sgeulachd agad fhèin, anns an dòigh 's a rinn DK.